mama? Ikaw daw. Can you say mama? Papa. Mama. Ikaw. Can you say mama? Papa. Can you say mama's name? Ikaw. Papa. Papa. Mama. Bahala ka. Hindi kita pa dididiin. Wala kang meme. Mama daw. Papa. Papa. Tawagin mo papa. Papa eh. Papa eh. Papa. Ayaw niya daw ng tinapay. Papa. Bigyan mo papa mo. Nay? Oh, papa eh. Pengi ako, pengi. Papa. Papa. Ah. Ay. Sabi mo sa akin. Papa. Mama. Uy, ang galing. Mama. Mama, Daddy Martin. Mama. Mama. Ikaw. Papa. Mama. Huwag mo kunin yung camera natin. Game. Galing ah. Pipindot-pindot na. May kukuk ka oh.